Saluto mi trovis in mia Schranko, mi trovis nien tag libron, kai en la auto bil quar mi fakte scrivis en Esperanto, kai mi nun decidis legi al vi, laut legi al vi, kelken frasan, kiun mi tiam scrivis, cioè est das interese vidi, yes, kiel mi tiam regis la lingvon. Kai exemple in la, ja, in Septembro, du mi quar mi scrivis, estis la 23 de Septembro, je la kvina horo komencis la unua kurso de Esperanto ĉe la Esperanto-klubo. Sinjorino instruis min, mi estis la sola lernanto en tiu nivelo. Ni legis rakonton de Kishon, kaj la sinjorino korektis min. Ĝenerale mi estas tre kontenta kun la komenco de la lerneja jaro, kaj mi nun ankaŭ volis montri al vi la libron, kiun ni tiam legis. Jes, jen la elektita satiro de Efraim Kishon. Treige povas rekomendi la libron. Kai in la decoca de Septembro mi scrivis, kial mi scrivas nun in Esperanto, ĉar mi esperas ke tiu devigas min scrivi pli ofta. Ni pentris la loĝejo antaŭ kelkaj semajnoj. Do, jen tion kiun mi scrivis. Ich muss dir sagen, dass ich mich treege felice, dass ich mich nun trovis, refoje trovis, tiun pagion, kiun mi scribis, kai estas interese. Do, jen ciu, mi desiras al vi, tiun bonan, kai mi ancau, volas, peti vin bonvolu, aboni la kanalon, kai, ĝis revido.